Inte man apo dita Solsona Ilocos Norte, ada apo ti patatawan na nga ubing iti Santa Ana Solsona natay kalpasan apo nalmes mga idol. Sus Ginoo ko ay naganos pa iti panagpanpanunot na piman. Inte man naman, dito na nakamata report tinutukan ti IFM News Team ditangay Solsona. IFM News. Nasakit para iti may isang ama ti maawanan ti anak. Dahil ti marikrik na ita ni Mr. Reggie Abrincia, ama tinalmes nga ubing iti barangay Santa Ana, Solsona, Ilocos Norte. Kalpasan na nakita na nalami isa bangkay ti anak na iti may isang irrigation canal iti nasa o barangay. Kuna ni Mr. Abrincia asakbay ang napasamak ti insidente, ket dito ay nakasarita na pilaing ti anak na nga agpagatang kumatay ayam. Kalpasan na ket idi nakaawid isuna manipod ti pagubraan na ket agbalawen ni Mr. Abrincia gaputaawan ti sumabat ken ang anak na. Imbatad na asinarak dati ubing nupay matutudo iti dayta at tiyempo ket idi nakita dati chinelas ti ubing ket nakita dati bagi ti ubing anakapakleb. Impadas nang i-revive ti anak na ngimdak sanggasat ta saan nan anakayapay. Diyanan sir agad agbalaw kami na awam mo't sumabat. Gana kami sir warwaras ng mamang sabol. Napanggugin ita dyan na sir kali, ano nagayayaman na. So nga sinurot ko dyan lining sir, aging gayan te ana lang, hindi kalsada ata, da saipon na. Awan ti magitak sir, so nga nagsubli na. Sila da mga awag kanya sir, papahong wala natin, sila gibibit sir. So nga madi dyan sir, sinurot ko dyan lining yun. Nagpalaod. Di mga 1 kilometers yun, sir. Dati tinelas na. Kita. Dati barukong ko, sir. Ito nga, nagtarayang, nagtalaod lahat, diretso. Kita ki sir, dati na barukong, nakaudatan lang. Nagapaklab. Mainaig iti daytoy ket dimawa ti pamakawan ni Mr. Reggie ti anak na ket kinunana ano laeng kuman nasapsapa isuna ket salbar na ti anak na. Sabsaban na may kapelang ko Gapo iti daytoy ket plano ti pamilya apaikanan iti alad iti nasa o akali para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.